Wow, am olygfa. Castell y Criceth, y castell ar ben y Bryn, a chastell sy'n llawn hanes. A dwi, yn bersonol, yn edrych ymlaen I ddysgu mwy. Ac un sy'n gwybod llawer am Castell Criceth, a sy'n byw mond tafliad carreg o fan hyn, ydy Robert Cadwaladr. Nawr mae gan Harlech a Chynarfon castell llawer mwy gran na Criceth, ond adeiladwyd nhw gan y Saeson ar ôl y Conquest yn 1282. Castell brodorol yw Criceth. Cafodd ei adeiladu gan Llywelyn ap Iorwerth, Llywelyn Fawr, rhyw hanner ganrif ynghynt. Ar ôl ei farwolaeth, roedd ei meibion yn cwffio gyda'i gilydd am y goron. Carcharodd Dafydd ap Llywelyn ei hanner frawd Gruffydd yn y castell, a efallai dyna ydy'r ffynonell yr enw Crug y Caeth, Criceth. Be am Owain Glyndŵr? Be oedd ei gysylltiad o ar castell yma? Pan mae'r Edward y Gyntaf ail adeiladu'r lle, sefydlodd bwrdeistref ar gwaelod y Bryn, ac ond Saeson oedd cael byw yn y lle. Ond ar dechrau 15fed ganrif, ymosododd Owain Glyndŵr y lle, llosgodd y dref I lawr, ac wnaeth difrod mawr i'r castell. Wedyn oedd y lle yn wag am ychydig, ond yn araf symudodd pobl lleol yn ôl i'r dre. Erbyn hyn, mae Criceth yn dref llawer mwy tawel. Ond mae olion y gorffennol ym mhob twll a chornel. Wel, un o'i ychwanegiannedau Edward y Gyntaf ydy hwn. Yeah. Tŵr oedd o, efo rhyw fath o peiriant tu mewn I llechio cerig ar y ymysodwyr. Ond ych chi'n deud yr ymysodwyr, ych chi'n sôn am y Cymru. Wel, sef ni. Ia, wir, ia. Cos garrison Saesneg oedd y lle, efo rhyw 20 neu 30 o milwyr Saesneg tu mewn. Yeah. A Saeson yn unig yn byw yn y bwrdeistref oedd ei tan. Felly pam y gelyn oedd Cymru. Oedd y Cymru. Mae yna olygfeidd anhygol o amgylch y castell yma yn does. Sa chi'n deud ma dyma'r castell harfa yng Nghymru? Wel ia, mae'r golygfeidd yn godidog. Ar diwrnod clir gallwch weld bron I lawr i Sir Benfro, i'r gogledd ar draws gefn wlad Eifionydd I fynyddoedd yr Yrru. Mae'n hawdd weld bod hwn yn lle perffaith am amddiffynfa.